Данилбек, в принципе, ахь аьлларг ала дагахь вара со дона. Хьажалахь, вай хӀинца и съезд дечу хенахь, и съездана новкъарло еш ерг хӀун ду, дийца лаьара суна. И съезд хӀунда оьшу ма, и ца хилча, вай хӀун кӀел дуьсу, и хилча хӀун хьалха долу тахана, шорта дийци вай. И съезд ца яра, хӀинца оцу первый ас хьайнага цхьацца билгалдоккхур ду, по пункту. И старая матрица ю, вот у нас есть правительство бохуш самообман ю, и вот не мешайте боху. Оцунна дукханеха кхетам дуьхьал пардо тесна дона. То есть у них затуманен разум, у них ши оцунах дона, и шу царна яхкина дона, зашоренный ю церан взгляд вот в этом угол зрения дона. И всё. И на основе этого все, кто вот не верит в ихнюю иллюзии, для них они антигосударственники, там, предатели. И начинается целый пласт взаимных обвинений, оскорблений, бухтанов дона, цу хаза нехан санна зулам ду вайн деш дона. Потому что первая задача адамийн снять шоры, задаться самому вопросом, правительство хилча, почему это правительство несменяемое, вечное, и какие вопросы это правительство решает, какие есть успехи за 20 лет, сколько каких там граждан Чеченской Республики к ним обращалось и получило ответ на свои запросы. Да. Много-много чего можно задать аналитически. Ум йолу, шен кхетам чохь волу стагана и ду дац хаа, и хала дац. Это первый вопрос. И второй, дӀадаьллачул тӀаьхьа уже есть накопленный багаж взаимных обвинений, оскорблений, да, тӀаккха и, естественно, как следствие этого отчуждения, да. И второй вопрос уже получается, нам нужно преодолеть вот это взаимное отчуждение, да. И хала хӀума ду, и уггар хала хӀума ду иза, да. Если первый вопрос решается там самостоятельно, умозрительно, ша вахьа шен тӀехь жима умственные усилия. Второй вопрос, это нужно переступить через своё личное я, да. Нужно переступить через свои личные амбиции, через человеческое эго, да. Я не говорю о правительстве, я говорю о тех, кто там следовали тем или иным каким-то там идолам, верили в какие-то идолы, да. Ладно, их нет, они рухнули. А дальше, ну, я ж 10 лет, 15 лет это повторял, да, много разных там высказываний, выступлений, разговоров в кругу друзей, да, дукха хӀума хилла, да. И хӀума нийса дацара, цу тӀехула ког баккха, и хаза нехан санна хала хӀума ду и стагана. И иман долчуьнга далуш ду иза. Делах тешачуьнга далуш ду иза, теша ма веза, да. Ас со бохуш волу стагана, са дош чӀогӀа дуй, со сайн даш тӀера вогӀуш ваций, са дош цхьаъ дуй бохучунна, ша галваьллий, ша тилвелхаллий гучудаьллачул тӀаьхьа цу тӀехула ког баккхалуш бац, да. И уггар хало ю, и взаимное отчуждение ю, и переступить через вот это, да, ошибочное, то, что человек может долго ошибаться, но самое главное избавление от лжи. Там, чё, Абдумаликс дийци, да, Усамс дийци, Данилбекс дийци, уггар хьалха Наибс дийци иза, да. И аьшпаш тӀера, да, дӀавала, уггар хала вайн исцеление ю вайн тахана хила ешаг и аьшпаш тӀера дӀавалар ю, да. И маслаӀат дуй, маслаӀат иштта деш дац, маслаӀатан шен некъаш ду. Да, маслаӀат ду, хьо ӀатӀе, бакъволчуьнга ӀатӀе, харцволчуьнга ӀатӀе боху, и маслаӀат дац. И зулам ду. И зулам ду вайн тахана бале даьлларг. Бакъчуьнга, харцчуьнга цхьана тӀегӀан тӀе хӀоттавар. ХӀо чу хьаэлира тахана и шаьш-шаьш Ӏедалш ду бохуш болу нах. Бац тахана нис кхо Ӏедал ду вайн, шаьш Ӏедал ду аьлла дӀакхайкхина тахана. И они говорят, что они представляют весь чеченский народ. Те, кто говорят, что они Ӏедалш ду. А другие представляют только свои, шайна тӀаьхьахӀиттина шайн тобанаш бен. И нах харц луьйш бац. Если цхьана хьалхаваьккхина и стаг, и шайн хьалхаваьккхина боху харц луьйш вац. Шен тобанан цӀарах къамел и деш валахь. Ша дин къоман цӀарах къамел ду бохуш верг харц луьйш ву. Тахана цхьа да вац дин къомах къамел деш. Я дан бакъо йолуш. Если кхола момента, и когда мы взаимное отчуждение переступить не тӀе, нам не хватает авторитета боху момент, третий момент. Иза бакъ дац. Бакъ дац иза дона. Хьажал, ас хӀинца цхьаъ цӀе йоккхуш дона. Абу Муслимов Сайд Хьасан, цхьана дас его ни в алчности, ни в коррупционности, ни в бессовестности, ни в нарушении слова, ни в клятвопреступлении, ни в чём этого человека не обвинить. Если мы ищем там кристально чистого человека, вот, по крайней мере, и цхьа цӀе юкъа шуна, лехча кхин а каруьй шуна цӀераш дона. Ну, вай дац кристально чистый стаг карийна, цунна тӀаьхьахӀитта гӀерташ дона. Вайна как раз таки вац аьлла иза дона. А если он вдруг рот разевает, дона, шен дийца хӀума а долуш, шен бух болуш, шен къахьегга а волуш, и вай тахана кураллица, дона, дуьненна хьалха детташ долу Хасавюртовский договор, и гӀазкхий вай вахьтаӀур ду аьлла баьхкина бара шуна эцу Хасавюрт, дона. Цул хьалха Назрановский целая там серия, целая эстакада вот этих там переговорного процесса, дона. Потом Атагин атха дӀаяьхьна переговорш. ХӀокхо тахана бохкабелла болу нохчий бу, эцу гӀазкхашна цара дуьйцуш дерг иза ловзар дара, и шуна спектакль хӀоттийна, им нужно было разыграть это, чтобы потом вас свергнуть в крах, иза важа бохуш, юьйцуш декъаза къамелаш, хӀокху дуьнено къобалдина тӀелаьцна шуна гӀазкхий, эша а еш, къурд аьлла, дона, оцу Хасавюртахь кӀелбисина бу, переговорш ечу хенахь аьлла, дона. Оцу гӀали чохь шайга лагаш даьттича бен, ца баьлли бен, дона, цара вайна и куьг яздина ца хилар, кху дуьнено къобалдина ду шуна, гӀазкхий шаьш къобалдина ду шуна иза, дона. ГӀарт аьлла, оцу гӀала чу боьлхучу шаьш, я и хӀу шайга далур ду аьлла хеташ бахана бац шуна, тухуг катухур ю аьлла, чу бахана болу кӀенташ Дала аьтту бина, Дала аьтту бина. Делан лаамца бен и тайпа аьтту хуьлуш боцу дела, оццул башхаллаш йолуш ницкъ юккъехь, аьтту Делан ницкъаца бен хуьлуш бац иза, дона. Дала шен къинхетаме баьхьа вайн нохчийн къоман тӀе а хьажийна, и къахьоьгуш болу кӀеззиг болу кӀентий бахьанехь, оцу къоман юкъара кӀеззиг болу кӀентий бахьанехь, Дала шен къинхетаме баьхьа тӀе а хьажийна белла толам, оцу гӀазкхийн лагаш а лаьцна, хӀинца переговоршкахь Ӏехор бу уьш, вай куьг яздо аьлча, хьан а веана и Сайд-Хьасан Абу-Муслимов, вахьа а хиъна, хӀара чекхдер дац, хӀара чекхдер дац, хӀара чекхдер дац аьлла, цу тӀехула куьг хьаькхначул тӀаьхьа ва мукъа мила ву аьлла хаьттира Лебедс, дона. Ша мила ву дӀавийцал аьлла цо, дона, эцчу ас хӀинца массеран цӀераш ца йогӀу, дона. Цо дӀа а вийцина, вице-президент вуй хиъча, шайга и хӀумаш чекхдалур дац хиъча, просто им нужен был тогда этот мир, и Ельцинс, дона, шайн русским нахрапом, дона, да я завтра мне, я царь, зачем мне соблюдать договора? Да ладно, подписывайте, аьлла. И вайн дешча кепара иштта яздайтар ду шуна и Хасавюртовский договор, договорённость чуй. Это нам уступлено, дан хӀума а ца хилла, шайн куралла бахьанехь, им тӀехь дӀадоккху, дӀадаккха а даьккхира цара, дона, гена а далий даьккхира цара и дӀа, дона. Ну, и вайн Дала белла толам бу, и вай баьккхина толам бу иза. Иштта хӀуманех чекхбийлина нах бу вай. Тахана вайн везий хьалхаваккха стаг цӀена а волуш, дона, ваьш, дона, дӀагӀур долуш цо аьлла аьлларг, дона. ХӀа, хьалаца и цхьа стаг, масалан. Дика ду тӀаккха иза воккха ву, дона, цхьа доьналла долуш жима стаг веза олий вай. И меттехь хьуьнан юкъахь, дона, хир хаддалц хилла тӀаьххьара арабевлла метта бу шуна вай хӀинца, со чу ца дийцчий, дона, иштта дийцчий хууш ду мичахь бу массарна. И арабевлла кӀентий бевзаш бу вайна Турко махкахь болу тӀаьххьара арабевлла болу, дона. Цхьанне меттехь цаьргара осалалла яьллий, да, царах чекх са гине меттиг буй вайн, дона, масалан, и тайпа нах вай лоьхуш балахь. Хьан ваьлла аьлла, хьа а кхайкхий, вахьа а хаьа вай, цунна цхьа бехкамаш а бай. ХӀара нохчийн къоман гулам бу шуна, оха тӀаьхьа чекхдоккхуш дерг хӀара ду шуна алий. Дац шуна вай, цӀена стаг лоьхуш дац шуна вай, доьналлехь волу стаг лоьхуш дац шуна вай, вай бехказлонаш лоьхуш ду вай. Вай бакъдерг дуьйцуш дац, вай эшпаш буьттуш ду, вай вовшах тӀехь кхолларш деш ду, вай вовшах пехаш дууш ду вай, дона. Вай и хӀумаш тӀехула ког баьккхиний бен, валлахӀи, дийр дац вай цхьа хӀума. ВаллахӀи, Ӏазим вара вай дийр ма дац и, дона. КхозлагӀа дерг вайна хӀума сиха чекхдала лаьа вайна, цкъа хьа а гулделла, цкъа хабар дийцина чекхдала лаьа вайна, дона. КхозлагӀа дерг билгалдоккху шуна ас. Юха цкъа дагадаийти хьалха хилла шиъ, я шайна дагадогӀу шуна, дона. И кхозлагӀа дерг вайна тахана дӀа а долийна, ваьш Дела дӀадовллалц вай ца дой, валлахӀи, гӀур дац вай хӀума дӀа. Оцу вай мостагӀчунна ца кӀордадо шуна и хӀума. Дийнахь, буса, вижар, гӀаттар — это образ жизни у них, дона. У них это институализировано, государственная институализация ю церан. У них это оплачивается, у них есть бюджет. Потому что они когда-то, вот, хӀинца вай хӀара санна вай пережить дина, дона, они нашли себе волю и силы создать эти государства и государственные институты, дона. Церан яьнна смутное время, яьнна кхин, яьнна цӀийла кийрачна уьш, дона, вовшех пехаш диъна цара, дона. Ну, цаьрга и ког баккхабелла. Вайга маца баккхалур бу, вай метта вахьа а гӀойшан, дона, вовшех, дона, эшпаш буьттуш. Ӏа тӀе хьо бакъверг, Ӏа тӀе харцверг, Ӏа тӀе бохуш, Ӏаш хир ду ца моьтту вайна, дона. И хир ма дац иштта. Вайна дийнахь, буса, дижар, гӀаттар доцуш и тӀелаьцначу наха ша велла дӀаваллалц и дӀакхехьа кийча хила деза. Дала вай аьтту бина вай пачхьалкх деннехь, дона. Оцу пачхьалкх чу доьдуш, дона, оцу хазни чу доьдуш, вай киснара налогаш, ахча а хилахь, хӀиттина алапаш хилахь, вайна аьтту болуш хир ду иза. И ца хилахь тахана шен са, шен къинхьегам, шен даьхни, шен хан, шен дахар оцу хӀуманна дӀадала кийча волу стаг шен бага дӀа а юкъе нахана лецар ю, шен чохь Ӏад Ӏан веза, дона. Вахана метта соцсеташ чохь, дона, питанаш разводить дан зуламхо ву иза, и хала дац иза, дона. ШайтӀано аттина, хаздина леладойтуш хӀума ду иза. И нах совцо безаш бу. И нах совцабан вай барт хила безаш бу. Барт хила вай тӀетӀадаха дезаш ду. Вай и сезде езаш ю. Вай муха дуьстур ду вайна юкъера гӀуллакхаш, вовшах тӀе а ца доьгӀуш, вовшах дист ца хуьлуш? ТӀе а доьгӀуш, массо а шен, понятно, шен кхетам а оьций, шен лаам а оьций воьду цига тӀе. Ну, тӀе а вахана хьо нахе ладегӀа ваьлча, хьайн санна кхин ойла йолуш нах гича, цара дуьйцург хезча, тӀаккха собар дала, сан ваша, ду хьуна, меттехь хӀокхар дац, вайшинна гуш дерг цхьаьна тера ца го, хӀара цхьа дерг шена-шена дуьтур ду вай, хӀунда аьлча со хӀокху тӀера юхавала кийча вац. Делахь вай цхьа къам ду вай, цхьа нах ду вай, цхьа дин ду вай, цхьа гӀиллакх ду вай, цхьа лаам бу вай аьлла, и хӀума билгалдаккха йиш йолуш ма ду вай эццехь, ду хьуна. И вай дитчи бен карор дуй вайна и некъаш, ду хьуна. Вай тӀетӀадахалуш ца хилча, муха дуьйцур ду вай уьш, ду хьуна? Иштта и кхо хӀума ду вай тахана лардан дезаш дерг, хӀара и гулам чекхбаккха. ХӀинца дуьйна цунах хӀумма хир дацара. Уьш суна ца го, и Ӏедалш юха а девлла, хӀун йоьхьаниг бохуш. Вайна и ваьш-ваьш, и бургулш яьча, и условиш хӀиттош. Юха цул тӀаьхьа, ду хьуна, вовшах 10 шерашкахь дийцина долу хӀумаш, и хӀума бахьанехь вовшах тӀе а ца доьгӀуш, тӀе а кхаьччул тӀаьхьа, ду хьуна, вовшах, ду хьуна, юкъара цхьа барам ца карош, и карийна барам тӀехь, ду хьуна, ша велла дӀаваллалц чекхвала чӀагӀо йоцуш болу наха хӀумма дийр дац. Вай тахана хьалха шорта бара и тайпа кӀентий, ду хьуна. Уьш дӀа чекх а бевлли, дӀа а бахи уьш. Уьш дуккха дӀабахана дела ю вайна юкъахь хӀара хӀоьттина кризис, ду хьуна. Человеческий фактор ю, достойный дуьненахь болу нах вайна тахана ца тоьа большом количестве, хӀунда аьлча уьш большом количестве дӀакхелхина, ду хьуна. Ну, вай и хӀума решить дан дезаш ду. Если нет лучших из лучших, ду хьуна, лучший из худших хилла вайн каро безаш бу тахана кӀентий, ду хьуна. Кара а бина а чекхдаккха дезаш ду. Сан вела шуна, Дела реза хуьлда.